menyadi ke dikerindu dalam Jesus, begulai baru kitai dalam program Begulai Belajar, iya ke alai kitai belajarka pelajar Sekula Sabat kitai ke sekali tu. Nyadi enggau aku di studio ti deka bejuraika pelajar kitai minggu tu iya nya Elder Simon. Selamat datai ke studio Elder. Terima kasih Pastor. Nyadi sebedau tua neruska pelajar, aku minta nuan ngiring tua dalam sampi nah. Okey, aram kitai besampi. Tuhan Allah Taala Apai di menua surga, puji terima kasih Tuhan laban Nuan iya ke sayau ke kami lalu mai kami dalam perambu penyelamat Nuan. Nya alai Tuhan dalam pelajar Sekula Sabat ke sekali tu, kami besampi awakka kuasa Roh Kudus Nuan nguasa kami ngambika penemu, jaku enggau runding enggau ati kami ditumpuka ngagai Nuan magang lalu ngemulia ngemesaika nama Nuan. Baka nya mega peninga ke enggau kami. Berekat semua iya ke nyukung pengawa Nuan di dunya tu. Dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besembiang. Amen. Amen. Nyadi batang pelajar kitai ke minggu tu elder iya nya utai ke ulih digaga kitai ke nadai tatak. Nama utai ke ulih dikereja kitai ke nadai bisi sekat? Iya ke nadai bisi nemu semua utai ke ulih dikereja kitai. Dalam ujung pelajar tu kitai deka meda nama reti jaku tatak tauka iya ke nadai bisi sekat nya tadi nya. Nyadi ayat dikingat kitai diambi ari satu Korin bagi 12 ayat 11 iya ke munyi tu kenu kia, Semua pengawa nya dikereja roh siku nya aja, ke meri pemeri ngagai genap iku orang nitihka peneka roh nya empu. Nya alai ari ayat dikingat kitai tu tadi udah nunjukka utai ti ngasuh kitai ulih ngereja semua utai iya nya roh. Lalu siti utai ke manah amat depun ba ayat dikingat tu kenu kia iya madah iya meri pemeri ngagai genap iku orang. Nyadai mayuh orang lebuh kitai ngenang kelebih agi laban kuarter tu kitai bejaku pasal besaksi, sida iya ngumbai utai tu semina dikereja ulih sekeda orang aja, sekeda orang ke bisi diberi Petara penau. Tang Bup Kudus nitihka ayat kitai tu madah tadi semua kitai diberi. Indah dalam Isaiah bagi 43 ayat 10 kenu kia, Kita tu kenu kia, saksi Aku. Lalu Aku milih kita nyadika nembiak Aku ngambika kita ngelala Aku lalu arapka Aku sereta nemu Aku endang Allah Taala ti siku aja. Nyadi kita tu, semua kita, nyadi semua kitai tu udah dikangau Tuhan nyadi saksi kitai. Nya alai, dalam Bup Kudus mayuh leka jaku ti dikena bala penulis Nunjuk ngagai kitai tu, kitai tu nyadi saksi Tuhan baka sekeda iya nyebut kitai tu penampak dunya, ya. Keterubah iya Tuhan nyadi penampak, tang udah nya Jesus ngalih jaku iya, kita tu penampak dunya kenu ku iya. Kitai tu pengari Jesus, kitai tu bansa ke udah dipilih. Nyadi tiap iku kitai iya ke udah nerima Tuhan Jesus, kitai tu meh nyadi orang iya ke dikangauka iya, ti diasuh iya nyadi saksi iya ba dunya tu. Nya alai ba pelajar kitai hari Minggu, Pemeri ti bebida tang beserakup dalam pengawa. Laban kitai bejaku pasal pemeri iya ke nitihka dipadah dalam ayat dikingatka tadi. Nyadi ba hari Minggu tu awak nuan terus nerangka kitai dalam pelajar nya Elder. Ok terima kasih pastor. Nyadi pemeri ti bebida tajuk ba hari Minggu iya nya ari segi pengawa tauka penau kitai siku-siku lebih agi neh. Lalu kitai meda ba hari Minggu nya Kitai nadai ngembuan pemandai tauka pengelandik iya ke sebaka dalam pelajar tu pastor. Nyadi laban kitai ku iya baka pastor enggau aku orang iya ke bebiza. Kitai meda dalam pelajar hari minggu kitai meda anak murid Jesus iya ke deka enggau. Kitai meda latar belakang Matthew orang ke pengumpul chukai. Nyadi iya tu orang kitai nemu orang ke pengumpul chukai tu orang ke silik. Sesen pen dikira. Tang dalam pengawa Tuhan tu, perangai iya nya nadai nadai kena mengena. Ti kitai meda perangai Peter asal ari kitai meda pendiau iya enda, iya tu orang ke jampat bejaku. Enti iya bejaku iya nadai malik ke mua ke belakang kiba kanan. Segala lalu denchang iya terus. Enti kitai diatu Nyuka disebut kitai kurang ajar ku nuku jaku kitai ditu orang nya bejaku adai beduli ke orang. Tang tu meh perangai iya baka ni ga kitai ka ngatur perangai iya. Tang baka nya mega ku nuku John tu orang ke ibuh lalu iya tu mega nama nya rindu ke orang tang enti iya bejaku iya adai belalai. Mungkin enti orang nya enchuri mungkin lalu dipadah ke. Oh tekala nya. Lalu tekala nya nuan tu pencuri ditu mungkin baka nya kini kitai deh nemu. Lalu kada lalu teka dukum maya nya. Lalu dukum maya nya. Andrew tu iya nadai bejaku kurang bejaku tapi iya ngereja utai nama ku utai lebih ngagai kereja iya ngereja pengawa nunjuk utai nya tadi ari pengawa Andrew tu tadi. Baka iya tenemu nembiak iya ke. Mai ruti enggau ikan kitai meda iya tadi nemu utai ke di sekeliling iya. Thomas tu kenu ke orang iya ke taluk tang iya kadang-kadang nadai arap nadai pechaya. Tu meh perangai tang walaupun sida iya bebeza ari latar belakang tang lebuh ba pengawa Tuhan sida iya beserakup. Lalu baka nya mega ukai sida iya aja beserakup lebuh maya nya ketegal ba pengawa Tuhan tu tadi. Laban tu. Munyi kenu ke pastor dalam ayat ke dikingatka kitai tadi. Laban tu genap iku orang. Lalu baka nya mega anggota orang ti ninga jaku sida. Semua beserakup enggau sida tu pastor sampai ke kenu ke lebuh maya nya lebuh maya Injil tu start ngerembai. Orang bejualka rumah sema jaku baka chunto ditu nyual reta, nyerahka reta, nyual tanah dikena beserakup ngerejaka pengawa Injil. Ha tu nyuruh Injil balat amat. Roh Kudus tu balat amat diperlu lebuh ma kitai nadai ulih nyerakupka orang tang kuasa roh tu tadi dipeda kitai ulih nyerakupka taja pen orang nya tadi latar belakang iya enda sama. Okey. Tu ke dipeda kitai dalam hari minggu tu tadi pemeri iya ke bebeda tang beserakup. Au. Okey terima kasih Elder. Lalu enti kitai meda dalam pelajar Paul mega mandangka kitai baka orang ke tubuh ke mayuh mayuh anggota ne ya. Baka nya ga ti nya tadi sida nya iya ke bala rasul ne ya. Perangai nadai sama, pengelandik nadai sama tang tiap iku taja pen dipeda kitai mih tetap diguna Tuhan bisi diberi bisi diberi penau kena ngereja pengawa iya ti nadai ba orang bukai tang bisi ba sida iya. Aku nambah ba ayat da ditu pastor iya te dipeda aku ne ba Masmur 133 ayat 1. Naka meh penyamai ku nuka lebuh nembiak Allah Taala diau seati enggau pangan diri peda kitai. Nya alai enti sema ka pengawa Tuhan tu gagal kada ne kitai kurang beserakup. Pia ko siti ari sebab lah ukai ku madah ka. Nya tau tau nyadi elder laban enti kitai meda bala rasul pun lebuh sida bedau nerima Roh Kudus, bedau serakup sida iya. Pambar. Agi pambar semua semua agi berebutka kuasa. Enti kitai meda ne agi berebutka sampai sida iya begelumu ba rumah datas nya besembiang sida iya ngaku dosa pangan diri lalu sida beserakup dalam sampi ti ngasuh Roh Kudus udah Roh Kudus dalam sida iya. Nya ti ngasuh sida ulih ngereja utai ke enda Ngelama tu bedau ulih dikereja sida iya. Nyadi enti kitai meda dalam pelajar kitai nangkan ke tu iya nya ba hari Isnin kenu kia Allah Taala pemeri ba semua pemeri ti manah. Nyadi tu utai iya ke amat laban semua utai iya ke manah kadang kitai ngasai utai nya dikulih kitai, diambi kitai, mungkin kitai laban kitai ngumbai diri ke belajar kitai diri ke besekula nyadi kitai ke asai iya ngulihka penemu. Tang iya ke bendar semua utai nya datai ari Allah Taala. Ba Mark bagi 13 ayat 34 madah kenu kia, Tuhan kitai tu kenu kia baka orang siku ke bejalai ngagai menua bukai kenu kia, iya ninggalka rumah lalu ngasuh orang gaji iya ngemataka utai. Siku-siku bela diberi pengawa. Nya alai sekali agi dalam ayat tu madah ngagai kitai kenu kia, tiap iku kitai diberi pengawa. Masmur 145 ayat 9 madah kenu kia, Iya manah enggau semua orang lalu siru enggau semua utai ti digaga Iya. Nyadi kitai meda Petara kitai, siku Petara iya ke naka pemanah, ti nemu utai ke diguna kitai lalu Iya meri. Indah dalam Bup Kudus Jesus mega majah bisi nyebut nuh kia, kita iya ke apai indai nuh kia. Taja pen kitai nya ukai orang ke sempurna ne iya. Nadai meh kitai nya bengat jai lalu meri anak kitai ular ti iya minta ruti. Kurang lebih baka nya jaku iya. Lebih agi ke nuh kia Tuhan kitai di serega, iya ke nemu Pengidup kitai deka meri kitai semua utai ke manah. James bagi 1 ayat 17 nukia semua pemeri ti menyana, ti pemadu badas endang datai ari atas magang nurun ari Apai penampak ke enda berubah iya ke enda mindah kin kitu baka ayuk. Nyelai jaku iya ke udah dibacha aku ngagai kitai ayat Bup Kudus nya terang amat madah ngagai kitai iya nya semua utai ke manah nyengkaum talenta kitai, penau kitai dalam bekereja tauka ngereja baik ke ngereja pengawa Tuhan, semua utai nya tadi endang datai ari Tuhan magang. Dalam bup letter 260 iya ke bisi ditulis dalam pelajar kitai tu kenu kia semua kitai. Ari raban ruang bilik Tuhan, nuk iya. Lalu semua kitai baik ke mit tauka besai bisi pemeri ti diberi Tuhan ke alai kitai diberi tanggungjawap pengawa ngena iya. Nya alai nadai siku, munyi ku dalam pelajar iya ke udah dikenang nuan tadi, Elder, nadai siku kitai ke nadai bisi talenta. Baik ke nembiak mit sekali pun sigi bisi bagi, bisi ungkup iya dalam ngereja pengawa Tuhan. Lalu dalam ayat iya ke kingat kita tadi, sekali agi mega dalam pelajar kitai hari Isnin tu ngasuh kitai macha baru ke nukia semua pengawa nya dikereja Roh siku aja lalu pemeri dikereja Roh Kudus siku nya aja ke meri pemeri ngagai genap iku orang nitihka peneka iya empu. Nyadi awakka nuan nerang nama tuju Tuhan meri kitai pemeri Roh. Ok, nyadi ba hari Selasa tu tuju pemeri nya diberi ngagai kitai enda, awak aku lalu terus ngagai Roma tauka Rom 12 ayat 7 ngagai 8. Ditu sekeda ari senarai tauka chuntoh ke dipeda kitai tang mayuh utai bukai. Tang tu siti ti kitai meda nama tuju pemeri nya diberi ngagai kitai. Kenu ke pemeri iya ke diberi ngagai kitai nya tadi kenu ke ti kitai diberi pemeri mela orang. Awak ka nuan ke nukai mela orang. Haa. Ti kitai meda nyebut tu senang munyi tu senang pemeri nya neh. Mayuh orang nemu mela orang. Tang mela orang tu reti iya tadi melayani ti jaku anu kitai diatu neh. Enti lebuh kitai beratika mela orang tu haa nya baru kitai enti kitai ngereja nya baru kitai ngasaika pengawa nya berat. Tang dalam pengawa Tuhan mela orang tu enti iya dalam pengawa Tuhan enggau mensia tu bisi beza mayuh kitai meda mela orang tu tadi mela orang makai, mela orang ngirup selalu kitai nganggap baka nya. Tang mela ari segi pengawa Tuhan tu bisi ditanya iya ngagai Peter tiga kali Jesus, Kati nuan rindu ka aku? Ya Tuhan. Ai entu. Bedus aku kenu ke enda. Reti nya ngintu ari segi pengarap mela orang. Dia ti ditekan ke ditu. Enti kitai kenu ke diberi pemeri ngajar orang, awak ke kitai ngajar orang. Tu chuntoh enda. Enti kitai meransang diberi pemeri meransang awak ke kitai meransang meransang orang. Enti kitai diberi pemeri awak ke kitai ngenjuk utai agi orang, gaga gaga nya enggau ati ke gaga kenu ke. Reti nya. Anang udah kitai meri utai ngagai orang, ngenjuk utai ngagai orang tu tu, kitai iya meh utai bisi belaku lagi entara kitai enggau pangan kitai, utai nyadi ungkit anya enggau ukai enggau ati gaga nya. Haa. Nyadi enti kitai ke nukai nulung orang anang enda enggau ati ke gerah mudah sereta ransing. Ukai kapa aku nulung iya nya beketu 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 ila nadai iya ingat ke aku. Nyadi nadai runding baka nya. Kitai mesti enggau ati ke ransing. Baka nya mega enti kitai ngayanka pengasih ke nukai kereja nya enggau ati gaga. Dalam Rom 12 ayat 11 ke nukai, Anang lembau. Tu jaku ditu tadi. Laban enti kitai baka orang gaji lembau ngereja pengawa. Nya ukai pemeri roh nya. Laban roh ditu tadi madah ku dia, Anang lembau seruran rajin nitihka Roh Kudus bekereja ke Tuhan. Ayat Rom 12 ayat 12 ku nukia, majak besampi. Tu tugas kitai tadi lebuh kitai melayan. Majak besampi. Udah nya Rom 12 ayat 14 ku nukia, berekatka orang ke merinsaka kita. Lalu anang nyumpah sida. Tu mega tanggungjawab enti nadai roh pastor. Adai ulih tu berat. Lalu Rom 12 ayat 21 kenu kia madah anang alah laban penyai tang alah ke penyai nya ngena pemadas. Tu tuju pemeri roh tu tadi besai rega pemeri roh tu tadi iya dalam kitai. Enti anang malas ke penyai kenu kitai tang alah ke penyai enggau pemadas. Berekat ka orang ke merinsa ke kita anang nyumpah sida. Pelaba aku enti kitai lalu ngembuan ciri-ciri tu tadi pastor dia pengawa Tuhan pelaba ka aku. Enti diatu lah enti kitai merening utai ke disebut sida Paul tu kelia zaman rasul kelia. Nyangka aku ulih kitai narit orang sampai beribu-ribu datai enti sema ke kitai tu. Laban roh tu tadi udah diberi ngagai kitai nadai besekat. Utai dikereja kitai ke nuka nadai besekat laban roh. Nya pemeri tuju pemeri roh nya ngagai kitai. Nya mih tadi kitai meda dalam nadai tatak tauka nadai sekat. Nyadi enti kitai meda utai ke diasuh roh tadi sigi tusah enti iya ka dikereja kitai. Tang bila utai nya udah diberi roh ngagai kitai nadai utai ke enda ulih dikereja kitai. Ya. Nyadi terima kasih elder ke penerang pasal guna pemeri ari roh ngagai kitai. Nyadi dalam pelajar kitai hari Rabu ku nukia ngelala pemeri roh. Kitai bejaku pasal pemeri roh. Kati kitai nemu diri kitai. Deka diberi roh lalu baka ni kitai nemu ngelala nama pemeri ke diberi dalam pengidup kitai. Dalam 2 Korin bagi 1 ayat 20 ngagai 22 kenu kia laban dalam iya semua semaya Allah Taala endang au megang. Reti nya bila Petara udah besemaya deka meri kitai pemeri tiap iku diberi pemeri ke bebeza reti nya jaku tu meda semua nya au megang. Reti nya amat sigi amat deka diberi Petara. Nya kebuah kenu kia kita nyebut amin dalam nama iya kena kitai ngemuliaka Allah Taala. Tang Allah Taala empu udah ngasuh kami begempung enggau kita dalam Kristus, lalu udah natak kitai kenu kia, lebuh Iya udah ngelai kitai tu endang enggi Iya, lalu meri Roh Iya ke dalam ati kitai kena nyamin utai ti deka datai. Reti nya, Tuhan meri Roh Kudus empu, Allah Taala empu, nyadika jamin, Roh Kudus nyadika jamin, netapka utai ke disemaya Petara sigi deka diberi Iya ngagai kitai. Nya alai utai nya sigi amat, ya, sigi amat deka diberi kitai. Nyadi baka ni kitai nerima? Luke bagi 11 ayat 13 kenu kia, enti kitai ke jai nemu meri utai ke manah ngagai anak kitai, Apai kitai di serega tentu lebih agi nemu meri Roh Kudus ngagai orang ke minta ari Iya. Baka ni kitai nerima? Apai ulih meri ku duit. Ya. Ti kitai anak nemu ma kitai apai indai nemu ma anak ka beguna ka duit dia. Tang kitai ka meh ninga sida iya, pai meri aku tu ne pia ha bejaku. Nya alai enti kitai bekenya Allah Taala pun bekenya mega dia. Pinta kenu kitai dalam James bagi 1 ayat 5 pinta ngagai Allah Taala ke pemeri enggau ati ke gerah kenu kia. Matthew bagi 7 ayat 7 ayat ke mungkin selalu ditemu kitai enti kenu kia pinta lalu kita deka nerima tekung pintu deka tebuka ne iya lalu giga lalu kita deka nemu nya laban genap iku orang ke minta iya mega deka nama deka diberi. Nya alai jalai kitai nerima roh ari pemeri ari roh Tuhan iya nya lebuh kitai minta ari iya. Nyadi nama bukti kitai udah nerima roh? Bukti kitai baka Iya enda ulih dibukti enggau pengeransing kitai bekereja. Kitai mungkin ulih gawa ransing amat meritaka Injil ngagai orang bukai, ngereja pengawa ke manah. Enda semesti nya bukti nya pengawa ari roh. Nama kebuah baka nya Elder? Laban dalam Matthew bagi 7 enti kitai macha Matthew bagi 7 ayat 22 23. Kenu ke ukai semua orang ke ngangau aku Tuhan Tuhan ku iya. Sida tu kenu ke iya ngereja mayuh kereja ajih. Sida tu muru antu dalam nama aku. Tang Jesus madah nuki lari kita ari aku nadai ku ngelala kita. Nyadi reti nya ukai ukai semesti nya kitai ngereja pengawa Tuhan tu tadi tau ngembuan Roh Kudus. Nya alai bukti iya ke endur kitai nerima Roh Kudus iya nya lebuh buah Roh Kudus nya empu ayan dalam pengidup kitai. Munyi ke bisi disebut nuan minggu nya kemari nya buah Roh dalam Galatia bagi 5 ayat 22 enggau 23. Nya utai ke nadai ulih dikembuan kitai tang asil ari roh ti diau dalam pengidup kitai ti ngeluarka buah nya. Enti iya pun epul, iya enda tau enda mansutka buah epul. Enti iya pun remutan, enda tau enda mansutka buah remutan. Nya alai enti kitai orang Kristian, buah ke pansut lain ngagai nyadi. Ka baka ni kati ke enti kitai nya ransing ngereja pengawa Tuhan tang buah ke dipeda ari pengidup kitai nadai sama agi bedau nerima kuasa Roh Kudus dalam pengidup kitai. Nya bedau nyadika ulih nunjuk kitai bisi kuasa Tuhan tauka Roh Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai dalam pelajar hari Khamis awakka nuan meri penerang ngagai kitai pasal ngemansangka pemeri Roh dalam kitai nya. Okay, terima kasih pastor. Nyadi munyi kenu ka pastor tadi enda, enti orang nya betumpil enggau Jesus, laban aku ka ngambi sempama jaku Jesus ke ba John 15 ayat 4 ngagai 5 nya enda. Nyadi enti kitai betumpil enggau Jesus, Buah iya, perangai Jesus lah keluar. Enti kitai nyau betumpil enggau Sitan, buah Sitan mah. Selalu orang madah munyi tu, enti deh begulai enggau penchuri, jaga nuan satu hari lagi ka nyadi penchuri. Aa nya dia kitai meda sempama nya Jesus nya pun anggur ti bendar. Enti kitai ka ngemansangka pemeri roh tu, nadai tau enda betumpil ba Jesus. Laban kenu ke Jesus ba John 15 ayat 5 kenu ke. Kita nadai ulih ngereja sebarang utai. Jelas amai jaku Jesus enti nadai betumpil enggau Jesus. Kitai dia disempamaka baka dan kayu. Enti kayu nya nadai betumpil enggau batang iya, kayu dan nya mati. Anang agi iya ulih bebunga. Anang agi iya ulih bebuah. Dan kayu nya mati. Baka nya meh kitai tu tadi enti kitai ka ngemansangka buah roh. Nyadi dalam hari Khamis tu lalu bisi sempama tiga iku orang gaji. Nyadi orang gaji ke terubah kenu ke ada beri 500 duit emas. Lalu iya bejalai. Lalu lebuh iya bejalai dia iya bulih untung beda nama nya ngemeranakka duit nya tadi. Iya bulih dua kali ganda, 5000 duit emas. Baka nya mega orang siku gaji ke rumah dua diberi 2000, asil iya 2000 ga. Nyadi orang gaji ke rumah tiga, iya diberi 1000 aja. Tang ma amat nya nyimit, Tuhan nadai sik ngeletak iya ngereja adi beketu-ketu suka ati iya. Laban tu tajuk tadi adai betatak ne. Lalu nama tugas iya? Lalu ditumbakka dalam lubang tanah. Diatu kitai meda sempama nya lebuh Tuhan iya datai ngira buku kira-kira sida iya ba Matthew 25 ayat 19 dia Tuhan iya datai. Nyadi ba Matthew 25 ayat 21 enggau 23 kenu ke lebuh dua iku nya datai iya ke rumah satu enggau rumah dua iya ke diberi 5000 enggau 2000 nya tadi. Tu asil iya. Tu asil iya pia ko siku keterubah enggau kedua. Nyadi nama kenu ke saut tuan iya madah, Nuan tu orang gaji iya ke manah sereta tetap ati. Nama kebuah iya disebut orang ke manah? Laban iya orang gaji iya ke setia. Siti nya. Lalu lebuh tuan iya madah beranakka duit nya, iya lalu nitihka jaku ngasi. Tetap ati tu tadi reti nya tadi iya nadai Nadai ngembuan ati ke jai tetap ati tu setia kira ke disebut kitai baka nya. Tang orang gaji iya ke nerima 1000 iya ke numbak ke duit iya dalam lubang tanah nama saut tuan iya. Nuan tu orang gaji iya ke jai. Kenu ke madah ne. Nuan tu orang gaji iya ke jai ngelusu. Reti bisi jaku ngelusu tu uhh bisi orang nyebut iya malas, bisi orang nyebut iya kelalah uhh ngelusu. Nyadi tu meh bahaya lebuh kitai diberi pemeri. Laban tajuk kitai ditu pemeri roh. Udah diberi ngagai semua kitai. Lalu kitai dan baka dan nya tadi kitai perlu diguna kena mansutka buah enggau bunga. Nyadi siku tu tadi enggai. Nya terumur tiga nadai bunga nadai buah. Nyadi iya disebut ngelusu lah. Nadai badah dan nya adai badah nya alai madah nuan tu jai kenu ke saut tuan iya. Nyadi jaku jai tu tadi orang iya ke nadai ngasika pesan selalu iya. Di enti kitai meda. Orang iya ke nadai ngasika pesan lalu orang ke ngelusu reti nya tadi ne iya bisi penemu kadang-kadang iya dalam pengawa Tuhan. Mungkin orang meda nama ku kitai ne meda kitai bisi talenta tang lebuh dibai Dalam pengawa Tuhan tu. Orang adai ulih mejal kitai dalam pengawa tu tu, pastor. Baka aku, adai orang ulih mejal aku. Tang aku sebagai dan, aku perlu mansutka buah. Nya mesti dikingatka kitai. Perlu mansutka buah, perlu mansutka bunga. Nyadi orang nadai ulih mejal kitai dalam pengawa Tuhan. Tang kitai mesti meda chuntoh Jesus ditu. Kitai anang ngelusu, kitai anang nyadi dan iya ke jai. Ngambika kitai ulih diguna nyadika berekat ngagai orang. Enda ke buah tu tadi berekat bah. Nyadi tu meh buah roh tadi utai ke manah perlu dikunsi ngagai kitai. Nama utai ke manah nya? Jesus. Tu nya alai awakka kitai meda dalam pelajar hari Khamis tu enti kitai ka ngemansangka roh. Pemeri roh tu anang enda bejantum enggau betampil enggau Jesus. Jesus. Okey. Au terima kasih elder nyadi tua dah datai ba pengujung program tu nyadi awak ka nuan meri jaku simpul ungkup pelajar kitai ke pagi tu sebedau aku nutup iya. Okey. Jaku simpul ari aku senang kitai meda dalam Matthew 25 ayat 35 enggau 36. Ne ti kitai nadai nemu nama utai ke patut diberi kitai ngagai orang. Jesus terang amai madah dia lebuh Maya pengakim ti penudi ila ti kitai meda Matthew 25 ayat 33 nya, iya deka nyeraraka orang iya ke lurus sepiak kanan lalu orang ke jai sepiak ke kiba. Nyadi kenu kia kita tu kenu kia nganu orang ke kanan lebuh aku lapar kita meri ku makai, aku aus kita meri ku ngirup, aku nyadi orang kampar kita ngelaluka aku kenu kia. Lalu lebuh aku nya tadi telanjai kita meri ku gari. Lebuh aku sakit kita ngintu aku, lebuh aku dijil orang, kita ngabas aku. Kemaya kami ngereja nya? Lebuh kita ngereja ngagai menyadi aku ti pemadu mit. Nyadi, Jesus tu terang amai madahka kitai utai ke digaga kitai ukai semesti utai nya berat amai. Nadai utai nya mega berat. Nyadi selalu kitai mikir enti kitai ka ngiga orang telanjai diatu nadai orang siti telanjai pastor. Laban tu ari segi peda aku dari segi pengawa rohani. Orang ke lapar. Jarang kitai nemu orang lapar. Aus. Enda patut ada ai dalam rumah deh. Tang orang iya ke aus ari segi pemakai rohani lapar. Orang ke telanjai kitai meda Adam enggau Hawa nemu tang orang nya kena tipu Sitan. Nya maksud telanjai. Nya alai ba kebun Eden suba Adam seduai Hawa lalu madah ke diri empu telanjai nemu tang udah ditipu Sitan. Tu beri gari. Sapa gari nya? Jesus diberi agi orang ke begitu. Baka nya mega orang ke udah dijil. Nama reti dijil? Dijil Sitan nadai ulih telepas agi ari dosa. Abas orang nya. Nya ke ku ke Jesus. Nya alai kitai meda dalam pengawa kitai sebagai orang Kristian, semua kitai tu sebaka mega. Sebaka sama orang ke bedosa mega. Tang dalam pengawa Tuhan kitai orang ke lemi iya ke bedosa tu perlu begempung. Begempung dalam pengawa Tuhan. Kitai meda lebuh Jesus kena regang suba ne, ti nitih orang Judah iya ke udah digeraika Jesus patut orang nya ngesan regang. Tang tiba-tiba orang luar ke adai kena mengena temu nya ngesan regang Jesus nyau peh ngesan regang. Peda kitai meda. Kadang-kadang orang ke nadai kena mengena pen serakup ulih beserakup dalam pengawa Jesus. Perening nama utai patut digaga kitai sehari tu ungkup Jesus. Ok, terima kasih Elder. Nyadi ari aku bala peninga terima kasih udah begulai enggau kami. Pelajar kitai minggu tu ngasuh kitai nemu tiap iku kitai beguna dalam pengawa Tuhan. Nadai orang ke pemadu mit tau iya ke nadai bisi bagi dalam pengawa Tuhan laban kitai bisi ungkup megang. Iya ti ngasuh kitai ngereja pengawa Tuhan nya ukai pemerani kitai tang lebuh kitai betumpil enggau Jesus. Dalam John bagi 15 bisi 4 5 kali Iya ngasuh, ukai ngasuh kitai bebuah. Jaku dia enda ngasuh kitai bebuah. Jaku dia betumpil, betumpil, betumpil. Bila kitai betumpil enggau Jesus, buah nya pansut kediri. Besaksi pansut kediri, nyadi kediri bila kitai udah betumpil enggau Jesus. Nya alai siti utai dalam dalam umpama iya ke telinta nya tadi, elder aku ka nyebut mimit dia. Siku enti kitai nadai bekunsi jaku Tuhan, sapa nadai selamat? Iya kena selamat kitai empu. Dalam iya ke penudi nya tadi, iya telinta iya dini engkau? Simpan. Simpan dalam tanah. Lebuh hari pengakim datai, Tuan datai, ni ni telinta aku udah diberi aku ngagai nuan. Laban kitai diberi megang. Iya madah, tu udah simpan aku dalam tanah suba. Pulai aku baru ngagai nuan, nama penyadi? Diambi ari iya. Nuan tu orang jai. Ukai mina diambi ari iya, iya dibuai ngagai petang kin. Nyadi reti nya dalam dalam telinta nya, Jesus mandang ngagai kitai. Enti kitai nadai nguna telinta ari kitai, iya deka diambi ari kitai, lalu kedua, ujung iya, kitai empu pun enda selamat. Laban kitai nadai bisi betumpil enggau Jesus. Bila kitai terus betumpil enggau Jesus, kitai deka nyadi ngeluarka buah Roh Kudus ti mai saksi ngagai orang bukai. Nyadi aram kitai besampi, aku ngiring kitai dalam sampi. Tuhan Allah Taala Apai kami di surga, terima kasih ke jaku Nuan. Terima kasih ke janji Roh Kudus iya ke diberi Nuan ngagai tiap iku kami ti nerima Tuhan, lalu udah meri ngagai kami penau talenta ti diguna patut ngerembaika jaku Tuhan. Beri kami runding enggau penemu ti datai ari Nuan ngambika kami ulih nyadi saksi Tuhan ti bekuasa ti mai penampak mai berita manah ngagai orang bukai. Berekat semua bala ke enggau kami dalam program tu awakka sida iya nemu Tiap iku sida iya beguna dalam Perintah Nuan, tiap iku sida iya nembiak ti dikesayauka Tuhan Jesus. Nya alai, berekat tiap iku kami, jaga lindung kami ari semua utai ke tau nganu kami, kelebih agi baka penusah Covid 19 iya ke agi bedau padam di menua kami Kuching lebih agi nyadi dini alai kami diau, jaga tiap iku kami Tuhan. Terima kasih ninga sampi kami dalam nama Jesus kami besembiang. Amen. Amen.